e keng patulunan, ikang minie tula ampong kapayapan, king Indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan. Ing baryos at puruk karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. O Virgen de los Remedios. Ding sablang pisamban ampong ding bisitas a kekang dalawan, O Virgen a maslag, ding anggang memalen pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan, miunlad, milablab, ing pamikalugud agad milaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus. Iligtas mu ke't ikabus ing sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang yanasa. Lignas mu ke ikabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Ding sablang pisamban ampong ding bisitas a kekang dalawan, O Virgen a maslag, ding anggang memalen pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan, miunlad, milablab, ing pamikalugud agad milaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus. Iligtas mu ke't ikabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. O Indu ning Virgen, kekeng patulunan, ikang linye tula ampong kapayapan, ing Indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan. Ding baryos at purug karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus. Iligtas mu ke't ikabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Ding sablang pisamban ampong ding bisitas a kekang dalawan, O Virgen a maslag, ding anggang memalen pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan, miunlad, milablab, ing pami sablang tuksu at marok, ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Aldo-aldo kang Maria, tagalekit masinta, uling ya ing kekeng indu, malugud kekeng tutu, king dalise pamamuri, king Reynang matas pili, ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu, king dalise pamamuri, king Reynang matas pili, ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. Aldo-aldo kang Maria, tagalekit masinta, uling ya ing kekeng indu, malugud kekeng tutu, king dalise pamamuri, king Reynang matas pili, ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu, king dalise pamamuri, king Reynang matas pili, ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. Sulu na ka ning meto lelangan, ika ing bulaklak sariki. Pasalamatan, Mary Jamie and Richard Paulo, Maria Angelica and Mark Angelo Lirik, Narding and Teresing Bautista, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Peter and Nena Kayanan, Toval and Lizelle Kayanan, Tony and Annette Kayanan, JC and Faith Kayanan, Jenny and Denden Obedicto, Edward and Jacqueline Bautista, Roque Gomez family, Judge Herminio and Zenny Canlas, Vicente and Honor Serrano, Edward and Loida Calma, Edwin and Mitch Serrano, Nikki and Claire Go, Francis and Crisca Serrano, De Los Santos family, Corazon and Suzette Fernando, Gil and Malu De Los Santos, Angelo Halador, Felixberto and Mocrita Santiago, Tarine family, Pablo and Reynalda Giao, Irene Bituin, Ben and Glo Turla, Puring Gozum, Honorio Bituin, Zenny and Paulo, Kenneth and Annie Tumbucon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Jimmy Dizon, Feli Hiyamizu, Judy Simeon, Yoli Churukubo, Patricia Icoma, Joan Fusuku, Apung Tina Yuzon, Lazaro Santiago, Sean Ashley Mendoza, Cristel Luigin Narido, Jimmy and Hershey Aaron, Angela Venice Alfonso, Engineer Luciano Alfonso, Ernesto Dabu, Francis and Edith Dabu, Jason and Jane Narido Jr., Junior Kate and Erin Dabu, Tony Ilagan, Adolfo Garcia, Romualda Regala, Constantine and Blesilda Apimwar, Francis Gilbert and Mariposa Mahia, Baby Dare, Rosario, Quirino, Mandy, Boy, and Fidel Mendoza, Arnel and Linda Nulud, Enrique Gozum, Luigi Manyalak, Constancia Sikat, Bernard Sikat, Manlutak and Roque family, Rodel and Jinky Manyalak, Adolfo Garcia, Lino Ponyo, Lian David, Edcon Layug, kayanakan ning San Juan Nepo, Pablito and Magdalena David, Edgardo and Conchita Layug, Rolly, Betty and RB Flores, Ursula Flores, Apu Betty, Emeline, Eileen, Clarita and Lance Kenzo Samonte, Jesse and Cathy Rodriguez, Crystal Jade, June Charmaine, Jesse Jr., Maria John Claire, Rachel Lumanog, Rochelle Santiago, Zenaida and Emerito David, Zane Manabat, Emerson and Ken May David, June Carlo Joseco, Calum family, Maria Cortez, Kurt Clarence Gozum, Marlene Gozum, Amelito Gozum, Avelina Santiago, Arwin, Maria Teresa, Annie, John Paul, George and Allen Santiago, Alfredo and Mariette Kayanan, Alfonso Limlingan family, Jess Soto, Fatima and Baby Layug, Myra Abat, Sel Chamzon, Doy Mendoza, Victoria Chamzon, Lito and Bonnet David, Jojo and Joan Hinco, Jack and Me Vitug, KP and Jinky Vitug, Kat and Ryan, Ann Glenn Aguirre, Monica and Norberto Gozum, Cristeta and David David, Nelson and Lenny David, Betrina Juliana Santos, Joel, Jojo, Glena and Prince David, Sazon and Nicdao family, JF Mangyo, Children of Mary Senior and Junior, Legion of Mary, Kamadero, Dalakitan, Gaza Bakery, Valer and Tech Gaza, Jaime and Pines Gozum, Betty Perez, Linda Lumanog, Seng Santiago, Between and Nulud family, Carlos Jr. and Cherit Roque, Linda Sanchez, Thomas Sanchez, Bong Jr. de la Cruz, Doktora Miguela Santiago, Marieta Mendoza, Jomet and Mira Navarro, JM, Kat and Amara Navarro, Lito and Minerva Ventura, Justin, Joyce, Jillian Ventura, Francis Gozum, Christopher Gozum, Eugene Balagtas, Lorenzo Gozum, Bong and Katrina Lagman, Lito and Ed Pintor, Corazon Vitug, Coravic Vitug, Narding Makaspak, Eddie and Oming Santos, Hil Evangelista, Taginod family, Roxanne Sanggalang, Fernando Santiago, Joan Aguilar, Rose Kathleen De Leon, Rosalia Gaza, Pinky Gozum, Nocrita Santiago, Virgilio Santiago, Dizon family, Brian Miguel, Mendoza family, Serrano family, Gozum family, Bernardita Dungcap, Grace and Dong family, Joed and Doe family, Giselle and May Guevara, Darwin John Sikat, Mario Gaza, Robert Pineda, Edwin Esteves, Celerino Gaza, Rufi Carlos, Emmanuel Gamboa, Alex Gozum, Noel Manguera, Giro Gabriel, Pinlac family, G. David, Benji David, Chito David, Nicole Gaza, Jen Bantigi, Nicda Gaza family, Christina Sanchez, Yolanda David, Manabat Sanggalang family, Cochon family, Remedios Babauta, Aurelia and Felipe Babauta, Ramon Kiambao, Eliza and Olipio Cadiz, Sunny and Grace Gaza, Rudy Kiambao, JM and Marisa Gaza, Francis and Jeremy Gaza, Christy and Antonio Kiambao, Regina and Nestor Manabat, Rosalie Santos, Jasmine Irish Dizon, Mark Rowan Between, Edward Lopez, Mariano and Nene Lai, Mendoza family, Pong Resi Lumanog, Emmanuel Kiambao, JL and Queenie Gaza, Rolly and Raquel Laksa, Yayo Lumanog, San Nicolas Chapel Pastoral Council, San Nicolas Barangay Council. Para king makapasubaling kayadwanan di Ashley Chia, Princess Serrano, Leo Campo, AC Soriano, Patricio Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Al and Lizelle Vitug, Con and Nelson Parbo Jr., Edgar and Reina Parbo, Joshua Salm and Colleen Salm Parbo, Titus and Anna Marie Parbo, Norma Parbo, Josefina Ricafort, Palma family, Ruth Ann Hinco, Jennifer Kalilung, Sherwin David, Alfredo Jr. and John Alfred Kayanan, Janus Richard Cancio Jr., Junior and Jonah Cancio, Laksamana family, Boydes and Baby David, Elmer and Cherry Ocampo, Eliza and Ernesto Canlas, Edna Santiago, Edwin and Maricar Santiago, Romana and Elsa Castro, Eric and Jessel Santiago, Johnny and Elvira Dumapit, Emmanuel Santiago, Ramir and Claire Rembulat, Christian and Caislin Gosum, Joseph Santiago, Stephanie Marie Ebuen, Mia Gazela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Redford and Janice David, Eric and Joy Carlos, Marwin Sharon, Marino and Nancy Manyalak, Leslie and Narcisa Manyalak, Emiliana Taruk, Clarita Manyalak, Jim and Dempsey Yamson, Rolando and Catherine Sebastian, Erlan Claire Neil Joshua, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, George and Pat Torres, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Diagomo, Mike and Melody Yung Jr., and Paz Dabu, Felix Berta Gigante, Fatima Judith Ocampo, Pilar Ocampo, Ligaya Dayrit, Boy and Eming Daag, Nel Arlene and Ferdy Nuki, Paul Wadman, Boyet Roderick and Rexen David, Orlando Culala, Francis Salonga, Randy Sanchez, Sherarina Ramirez, Ronilo Bisda, Mary Chloe, Claire Cassandra and Mariposa Mahia, Eduardo Vitug, Jason Jeffrey and Nerissa Reyes, Imo Bene and Hias Bacal, Jeff Joey and Jose Enrile, Elena and Ryan David, Lolita and Liana David, Noel and Lanimay David, Eduardo David, Mar, Marilyn and Myron Pedregosa, Charles and Christine Gubone, Aurelio and Rosario Gibone, Roniel and Leynar Vitug, Virginia Micah, Manlulu family, pamilya nang Apung Ading, Lloyd Jairil Diatco, Pitches Ocampo, Kenny Kayanan, Alma and James San Antonio, Lilia Sarmiento, Adrian Flores, Willie De Jesus, William and Wilson Laksamana, Santos family, Dennis Santos, Felix Sazon, Jeramin, Crizar, Luigi, CJ, Albert, Jomar, Ralph, Ibet, Mary, Rhea, Jonah, Regina, Kate, Nico, Puroy, Cristel, Rayleigh, Charisma, Roque Nulud, Manlulu family, Rodriguez family. Para king malagwang kapaldanan di Helen Romero, Domingo Sharon, Wenceslao Cañonero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Carmina Payawal, Priscilla Aguilar, Ann Pring, Luciano Aguiluz, Nancy Furigay, Herminio and Eric Manyalak, Marcel Cuenco, Orit Opstein, Leonelo Venceslay, Giordana Mezzetti, Heidi Robinson, Kate Villa, Ervin John Musngi, Joseph Gozum, Apung Justa Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Cañonero, Venedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gozum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Epifania Liangco, Melchor and John John David, Marivic Manigas, Estrelita Soriano, Jerry Hinco, Florencio Lozano, Loreta Salenga, Felix Gozum, Amado Ramos, Glenda Villar, Doctora Belen Gonzalez, Honesto Miranda, Felix Dizon, Gloria Dizon, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Romeo Datu, Sahagun family, Elena David, Jeffrey Cristal, Sister Gian Marie Guanlao, Andrea David, Denise Palma, Remedios Sahagun, Ricky Lusung, JC Drens Tayag, Oscar and Edwin David, Linda and Pedro David, Juanito Manyalak, Ben and Victor Lagman, Micah David, Lucina Taruk, Luz Culala, Danilo Dizon, Pauline David, Juliet David, Alvin Sharon, Marilu Sibug, Divine and Santi Bagtas, Ariel Hinco, Jomel Santiago, Marisa Simpao, Ricky Lusung, Separino Soto, Renato Montemayor. Para king kapayapan ding kaladua ding makatuki, Wendy, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Lauriana, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Rolando, Angela, Ligaya, Zenaida, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ronel, Lucila, Rafi, Felisa, Eduardo, Edilberto, Faustino, Pasencia, Rafael, Teodora, Maria Vicia, Melba, Felisa, Marshall, Alvina, Cesar, Angel Aubrey, Camila, Romer, Dolores, Julius Cesar, Abel Senior and Junior, Rosita, Narciso, Iluminada, Ernesto, Belen, Antonio, Florentino, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido Loreta, Melanio, Felicidad, Medalia, Hamilcar, Rene, Angel, Amparo, Arsenio, Benjamin, Jennifer, Ignacio, Paciencia, Francisco, Basilio, Juana, Escolastica, Basilio, Maximo, Raymunda, Michael, Noel, Romeo, Monsignor Pablo Diaz, Eleanor, Saji, Abling, Victoria, Teofilo, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, Gregoria, Abelardo, Edwin, Romeo, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Alfredo, Adelaida, Macario, Flora, Feliciana, Paulina, Raylene, Rogie, Rodrigo, Maria, Pablo, Lorenzo Senior and Junior, Doming, Dinga, Dolor, Raquel, Eddie, Evelyn, Antonio, Rosario, Arcadio, Eduardo, Edilberto, Felisa, Guadalupe, Maria Consolacion, Santiago, Gregoria, Jose, Honorio, Eli, Melvin, Salvador, Ricardo, Marcelina, Maria, Salvador, Aurora, Alfredo, Ricardo, Eduardo, Gregorio, Maxima, Maria, Dionisio, Emerenciana, Ignacio, Sofia, Benjamin, Mirna, Odelon, Romel, Dan, Eleuteria, Ofelia, Honorio, Arcadia, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Ancho Paco, Catalina Trinidad, Glenn, Inocencio, Ines, Nicolas Ocampo, Apolonia, Herminia, Pablo, Herminilda, Victoria, Felipe, Fortunato, Virginia, Perlita, Pablo, Bernabela, Maxima, Gregorio, Natividad, Rufino, Felipe, Demetria, Eleno, Domingo, Gregorio, Rafael, Rufina, Carlos, Leonora, Melchor Senior, Puring, Josephine, Gregorio, Gabriel, Alfredo Senior, Maria, Antonio, Josephine, Filomena, Mila, Antonio, Marcelo Junior, at ding kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, masaya tamu pung makatipun ngeni para king kapigaganakan king kafiesta na ning aldo ning kebaitan ning Nuan a Virgen Maria. Ating pamangorona, pangpila ne pung anibersaryu ning pamangorona ning Virgen de los Remedios anting patulunan ning buung Kapampangan. Kaniti pung banal a misa, kayabe da pu reng sablang memalen keti lalawigan ning Pampanga. Makisanmetung tamu ngan pu king kekatamung arsobispu at deng ngang pari at deng ngang parokyanos keti king Arkidiosesis ning San Fernando, Pampanga, ing babie kapurian at kapasalamatan king Virgen de los Remedios, ing ala nang patlud a pamantabe ampong pamanalangin para kekatamu. Anya king makuyad a katahimikan, pasalamatan taya pu ing Birhen king ala nang sawang pamamilatan para kekatamu at karing mialiwang pamangailangan tamu, lalung-lalu na pu kaniting panahun ning pandemya. Tahimik ta pu saguling manalangin king Dios, kapamilatan na ning Indu na ing Birhen Maria. Abe-abe tamu pung yagkas ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, panigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Virgen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Ligaya king Dios, kekatang kagalangan at kapayapan karing taung kayang kaluguran. Ligaya king Dios, kekatang kagalangan at kapayapan karing taung kayang kaluguran. kapayapan karing taung kayang kaluguran, ligaya king Dios kekatang kapanganayan at kapayapan karing taung, karing taung, karing taung kayang Manalangin tamu. O Ibpa ning pakalulu, pagkaluban meng saup at sikanan ibat banua ing kekang balayan. Ing pangabait ning anak mung Birhen Maria, ya ing munag ning kekang kaligtasan. Mananu na sanang iting kapagmasusyan king pangabait nang Maria, idala na kami king alang kupas a kapayapan. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Miqueas. Nganang sasabi ning Ginu, Betlehem Efrata, metung ka karing pekamalating diling balen ning Juda. Dapot, keka ya lunto ing metung a pamuntuk para king Israel. Apanyalugsugan me ing pamilya na king metung a pamilyang atyu na kanita pang minunang panaun. Inya paburen na lang manabu ning Ginu ring taung pinili na karing kasalang da, anggang king ing metung a babai ibait ne ing anak nang lalaki. Kanita, ring kabalen na miyugse karing aliwang bansa, akayabe da lang pasibayu ring mismung kabalen da. Potang datang ne, panibalan na la ring kabalen na king upaya a manibatan king Ginu at king kamalan na mismu ning Ginung Dios. Uling tanggapan da ring tau king mabilug a yatu ing keyang dangalan at ipairal na ing kapayapan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pung pakibat tamu, kalugud-lugud ing saya ku king Ginu. Ulitan taya pu. Kalugud-lugud ing saya ku king Ginu. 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 Aku, Ginu, manalig ku king alang kupas a lugud mu. Matula ku, uling iligtas mu ku. Kalugud-lugud ing saya ku king Ginu. Kalugud-lugud ing saya ku king Ginu. Dalit ku keka, O Ginu, uli ning mayap a depat mu kaku. Kalugud-lugud ing saya Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Makanini pangapalyari ing pangabait nang Jesucristo. I Mariang ima na at i Jose atin lang pamitangwanan kasal. Dapot bayu ra ikuang mikasal, meyakit king i Maria makilaman ne. Iti milyari king upaya ning Espiritu Santo. I Jose a maging asawa na, metung yang banal a tau. E ne buring misalbag a marine i Maria, anya binalak nang kawanyanan ya mung lihim. Kabang isipan na ing makanyan, pepakit ya kaya king paninap ing metung a anghel ning Ginu. Ngana kaya, Jose, a lahi nang David, e mu pikakunwan ing balausanan meng pakikasalan i Maria, uling ing kagli na milyari ya kapamilatan na ning Espiritu Santo. Ibait ne ing metung a anak a lalaki, at ika ausan meng Jesus, uling ya ing magligtas king kayang balayan king kayang pamikasala. Milyari iting sabla, ban matupad ing sinabi na ning Ginu king kapamilatan na ning propeta, kumagli ya ing metung a birhen, at ibait ne ing metung a anak a lalaki, iti mayayaus yang Emmanuel. Ngana wari, ing Dios atyu ya busal tamu. Kagising nang Jose, kinua ne at inuli i Maria antimong asawa na. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? At mayap a gatpanapun pu karing tutuki king kekatamung live streaming, king karelang TV, karing pibale-bale da, kayabe da ring familia da. Bayu pu ing sabla, pugayan taya ing Birhen Maria. Happy birthday, Mama Mary. Palakpakan taya pu ing imahen ning Birhen. Balu yu pung ing Virgen de los Remedios, anyang minunang panahun, patrun de ring babaing manganak. Opu, patrun de ring mabuktut. Ausan de iting Virgen de los Remedios, balang mikaremedyu keng sakit panamdaman da, potang, naus kanita, miyaldo, potang, e ku kasi manganak e, potang miyaldo na la, ing ausan da pu, ing Virgen de los Remedios. Oneng kalabas na ning panahun, e ya mu pu meging patron da ring mabuktut ampo ring manganak. Megi deng patron ding ninuman daralan kasakitan at mangailangan remedyu king problema at mialiwang sakit at masakit na daralanan da. Anya pu ing titulu na Virgen de los Remedios. Remedyu karing nanuman kasakitan daralanan tamu. Ini pu ing dasnan na ning minunang obispu ning Pampanga, i Bishop Guerrero. Anyang mikawani ya ing Pampanga king Arkidiosesis ning Manila, anting sariling diosesis ing Pampanga, disan ne pung Bishop Guerrero kanita ing balen tamu, magugulu at daraya king kasakitan. Ing sitwasyun, e la mikakasundu ring ortelanu ampon ding makigabun, at maralas patayan, barilan, uli na nini, dakal daranup at magkasakit. Minisip ya i Bishop Guerrero, nanu kayang solusyun ing pwede nang gawan keti Pampanga? Karatang-ratang na anting obispo, e na balu nang gawan na. Magugulu ing Pampanga, dakal magkasakit. Anya pung minsan, memasyal ya king parokya na ning Baliti. Megi ku pung parish priest karin. Ini pung kwentu ku, balu ku tutu ya. Reng aliwang tau atin la pung aliwang version, pero ini pu ing balu kung katutuan. Migpasyal ya keng sakristiya na ning parokya na ning Baliti. Menakit ya karin malating imahen ning Birhen. Mga makanyan ya mu pu katas nung e ku magkamali. Akilala ne ing Virgen de los Remedios ini, ngana. Obat akilala ne, kasi pu ing tauli nang parokya king Manila, king Malate, nung nukarin, magpasyal ko man pu ngeni Malate, ing patron da Virgen de los Remedios. Anya balu ne pung Bishop Guerrero, tambing neng akilala ing Birhen. So, kinua ne ing Birhen, ikang sumaup, mamie kapayapan at pamikalugud king bayung diosesis ku. At makanita pu megumpisa ing krusada ning Virgen de los Remedios. Ing inumpisa na pung krusada, ali ring tau ilang pupunta kaya. Kalupa na ning keni king Lourdes, istung fiesta na itamung dudumug karin. Ing Virgen de los Remedios, aliwa ya pu. Ing Virgen yang dadalo karing sasakupan na. At kwentu na pung Bishop Guerrero kanita, pati na reng minunang pari, pati reng minunang mekasaksi kaniti. Mibabarilan la man, tatalan lang baril, potang datang ya ing Virgen karela, bili da la ring baril da, talan lang rosaryo, kabukas magrosaryo la. Anya pu itang kantang, O Indu ming Birhen, kekeng patulunan, kalimbun mu karing anggang baryu, ngana, ing kapayapan ya ing miniral. Keni ya pu bat itang kantang a ita. Kaybat ding pari aisip da, aliwa na i Bishop Guerrero, ding pari aisip da, nung lalakad ing Birhen, dapat abe ing anak na. So reng pari pu, ilang minuna mig-suggest, yabe ya ing Santo Cristo potang lilibut ya. At manibat pu kanita, balang baryu, balang purok, balang parokya, lilibut yang alang tuknang ing Virgen de los Remedios. Anggaman ngeni. Anggaman ngeni. O, itang imahen king baliti, melakuan ya karin, nanu itang imahen, aliwa na pung kwento ita. Nung maldug ko pung pesus, ikwentu ke pa ita. Pero e na makayakma kening okasyun tamu pu. Ngeni, nanu ing kwentu na pa ning Birhen, ngana pu ning Ebanghelyo, makanini pangapalyari ing pangabait ning Ginu tang Jesucristo. Makanini pangapalyari. Akwentu ku ne pu kekayu. Makanini pangapalyari obat ing Birhen de los Remedios, ya ing meging patron tamu. Nanu man malilyari keti king bie, nanu man malilyari keng sarili yu, keng bie yu, siguradu ku, siguradu ku, atin kwentu, makanini milyari ing pangabait nang lights. Makanini pangapalyari ing pamiasawa da ri Cordavio. Makanini pangapalyari ing pangaragul ning anak a ini. Atin tangan pung kwentu. Pagtakan ku, birthday na ning Birhen, obat ala yang kwentu? Nung apansin ye pu ing ebanghelyu, e ne kuwentu ning birhen a ini, aliwa ri birthday na ngeni. So dapat kuwentu nung makananu yang mibait ing birhen. Obat ala? Nung lawan ye pu ing bie na ning birhen, aintindian yu pu bakit. Uling ing aus na ning birhen, ing kuwentu na ning bie na, ing tune milyari king bie na manibat ya malati ya, e ngan tungkul kaya. Ala tungkul kaya. Tungkul ngan king Ginu tang Jesucristo. Nung lawan ye pu ing bie na ning birhen, inggang gagawan na, inggang sinabi na, inggang panwala na, e tungkul keng sarili na, tungkul king anak nang ing Ginu tang Jesucristo. At nung pakiramdaman ye pu, inggang tuturu na ning anak na, inggang sinabi na ning Ginu tang Jesucristo, e ngan tungkul kaya. Tungkul king ibpa nang atyu banua. Ala tungkul kaya, makasadya magkasakit, e pa. Para ngan king ibpa nang atyu banua. At nung munta ku pu king Dios Ibpa banua, ing sabian na kekayu, e man tungkul kanaku, e tungkul kanaku, tungkul ngan karing kapatad yung kayabe yung magkasakit king bie. Anya ngana ning Ginu, nanu man daptan yu karing metung kareti, karing mangalating deti, gagawan yu para kanaku. E ya tungkul kang Maria ing aldo ngeni, tungkul ya king anak na. At e ya tungkul king anak na, tungkul ya king ibpa. At e ya tungkul king Dios Ibpa ta banua, tungkul ya kekatamu ngan, ing balang metung at metung kekatamu. Ini pu ing mensahe na ning Birhen Maria ngening aldo ngeni kekatamu. Ini ing pupuntu na kekatamu. Atin pung kasebian keng English ngana, "Love is not love until you give it away." Ing lugud kanu, e ya tune at tutung lugud hanggat e me balung ibie para keng kaluguran mu. Love is not love until you give it away. Ing lugud e ya pin para king sarili mu. Ing lugud e para manyaman ka panamdaman. Ali, nung para keng sarili mu ya mu ing lugud, asahan mu ita. Balu da ini reng Kapampangan. Istung sinolo me, maburu ya. At istung meburu ya, masentut ya. At istung masentut ya, e me apangan ugse mu ne mu. Makanyan ya ing lugud. Dapat papasa ya. Atin ku pung kesal nandin, ngaku karela, wa, potang magumpisa kayu, maswelu ka. Kaluguran na ka ning boyfriend mu, kaluguran me, maswelu ka, manyaman ka panamdaman. Pero later on, mabibiasa kong magsakripisyu para king metung at metung. Makanyan yang papasa ing lugud. And later on, potang mikasal kayu, akit yu ing lugud yu, e man para kekayu, e man para king asawa mu, para kareng anak mu. At later on, ituru mu kareng anak mu, e de dapat sosoloan ing lugud, dapat balu deng ipasa king metung at metung, anggang ipasa de karing aliwang tau. Iti ing kuwentu na ning Birhen, iti ing kuwentu na ning lugud tamu. Minsan pu ating metung a anak, inampun de reng miasawa na e naman kananu-nanu. Dening miasawa ngeni, liguran de anting sarili dang anak, ginastusan de, sinese de, liningap de, pepagaral de, anting karela mismu. Meyari ne man ing anak, meging yang mayap, anya mag-graduate ya, maragul ne, matua ne. Ya nang bala ngeni king bie na, lepitan no reng pengari na. Maligid-ligid ya lua, ngana, "Bap, Dar, e la man papayaus tang o ma uling balu da e de anak inampun da mu. Maragul ku pung pasalamat kekayu, uling," ngara ring pengari. "E ka pasalamat kekami. Ali pu ngana, uli ning lugud yu, uli ning lingap yu, mekapag-aral ku, meyari ku, shh! Ali ngara rin. Magtaka ing anak. Ngana ning tatang, o ito ngana, tandanan mu ini. Liguran da ka, ngening kaybat da ka liguran, ipasa mu karing aliwa. Lugud ka naman, manampun ka naman aliwang tau. Love is not love until you give it away. Amen? Amen. Mangambuyu ku pung bagya. Kutnan yu man pu ring e gana-ganang pari. Magsalita ku ngeni para karing gampari. Kutnan yu ngan pu, nanu ing maragul a impluensya obat migpari la? Ninu ing maragul a sinaup obat misadsad la? Nanu ing matinding factor obat asadsad de ing pangapari da? Metung mu pu ing pakibat, ing Virgen Maria. Ing Virgen Maria. Anya pu, andat magmisa tamu, andat magmisa ku, parati kung closing prayer pu ing Bapung Maria. Anggang sabian da ring liturgist, ring liturhiya, mali ing gagawan ku, e dapat yan, dapat ating panalangin yang basan mu. Ala ku pung pakialam. Buri ku, arian ya ing misa king panalangin king Indu tamung Maria. Pero kabang pangadyan tayu ita pu, isipan yu, e man para kang Maria, para king Ginu tang Jesucristo. At potang miras ko king Ginu tang Jesucristo, tandanan yu, e man para kaya. Tungkul ngan king Ibpa nang atyu banua. At potang miras ko king Ibpa, e man para kaya. Tungkul ngan para kekatamu ngan. Anya iti pung birthday, e ya kapagmasusyan para king Birhen. Although pasalamat ta kaya, pasalamat tang maragul kaya keng pamagremedyu na, Virgen de los Remedios, karing dakal problema tamu. Ay, dakal pung makapagmie patutu keni, makananu lang menalangin keng Birhen at sinopan na la. Yaku mu pu, dakal ku balung kwentung makanini, uling bat ku baliti ing patron mi Virgen de los Remedios kanita. Dakal pung patutu kanu. Pero, e ngan para kaya, para kekatamu ngan. Birthday taya ngan pu ini, birthday na ning bayung aldo ning Ginung Dios para kekatamu. Happy birthday pu, Mama Mary. Tahimik tala pu ngening idaun, aduan ding intensyon tamu, ding panalangin tamu, para karing familia tamu, para karing anak tamu, para karing dakal a lagyu, mebasa nandin, para karing intensyon da pu ring tutuki keng live streaming. Pati na pu ring kayaduanan ning kekatamung parokya, ing panalangin ding kekatamung kayanakan a mig-sponsor pu kaniting novena king Birhen Maria, ampo ring mialiwang baryung sasakupan tamu. Tahimik tala pu ngening idaun king Dios, gaganakan, e ngan para kekatamu ing bie, e dudurut kekatamu ing bie. Parati, agpang keng pusu na ning Dios, dudurut ya, mumunta ya, mibabie ya karing aliwang tau. Yabe tala pu karing panalangin tamu ding mag-25th wedding anniversary ngeni, Lilian ampo i Orlando Romero, Ernesto at Irene Mendoza, Lino and Eileen Joyce Ponio. Para pu karing kapatad tamung mag-birthday, AJ Daniel Gozum, Audrey Di Maala, Adrian Gabriel, Luke Roque Nolud, Lance Cura, PJ Polintan, Kian Chris Giao, Liton Manlutak, Zach Austin Manlutak, Edita Aviola, Critel Sahagun, Emil Bundalian, Nestor Chomico, Mary Bernadine Epes, Jmar Kyle Limlingan, Marieta Lopez, Renato Luzap Cruz, Natividad Kayanan, Remedios Songco, Gabriel Gaza, ampo i Serafin Mendoza. At para pu karing intensyon da ri Lala Guevara, John and Charis Macaspac, Bong and Zon Bautista, Celestino and Marlene Macaspac. At para pu karing kayanakan tamu, i Andre Manlutak, Nazniel Parico, John Paul Santiago, at ding Barangay San Nicolas at Gawad Kalinga, tahimik talang ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, dakal pung salamat at binie me kekami ing Indu mu, ban maging Indu mi mu naman ing Virgen Maria. Sana king kapamilatan da ring panalangin mi, panalangin na, iligtas mu kami kaniting pandemya, at uluan mu ing balang kaplas at sakit lub karing pusu mi. King pamanalangin na ning Virgen de los Remedios at kapamilatan na ning malugud mung Anak, Ginu ming Jesucristo, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Holy water. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ing pangabait nang Kristong kekang Anak, pepalabungan na ing lugud ning Indung Birhen keka, mananu na sanang ing pamakirake na king kekang pangatau, munye tetagan king kekaming kaynan, at gawan neng kalugud-lugud keka ing kekaming daun. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka mu rin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kabang pagmasusyan mi ing aldo nang kebaitan ning Nuan a Virgen Maria. Mapalad yang dili karing sablang babai ing mal a Birhen, a kekang piniling maging indu ning bugtung mung Anak. King upaya ning Espiritu Santo, ing Birhen Maria meging tune neng indu ning kekang Anak, at bait ne anting sala ning metu yatu. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya at ngami ngan kakanta. Hosana, kakatas-katasan. Hosana, Hosana, kakatas-katasan. Banal, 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 mitmu ing banua, mitmu ing yatu, king kekang ligaya. Banal, banal, banal ka, O Ginu. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Kristo mete ya, i Kristo mabie ya, i Kristo datang ya, at datang ya, at datang, at datang, at datang ya pa. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding kekaming masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung bie ing kapayapan nang Kristo king metung at metung, kapamilatan na ning pamag-greet tamung, "Happy birthday, Mama Mary. Happy birthday, Mama Mary." Happy birthday pu kekayu ngan. Happy birthday, Mama Mary. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin pu para karing atyu karing pibale-bale da. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan kung tanggapan da ka, dapot pauli ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual king pusu ku, kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sa paintulutan ing kapilan man mikawani ku keka. Amen. Munta na pu agad keni, John. Ausan ke pu ngeni ing manimuna keng panalangin king Virgen de los Remedios at siklaud ta ngan pu. Makiabe tahimik kaniting pamanalangin. Panalangin ning pamagtagulaling keng Virgen de los Remedios. O kalinis-linisan a Indu ning Dios, at Indu mi mu naman, Reyna ning banua't yatu, kapagmulalan a Virgen de los Remedios, antimong malugud a anak, makapaduru't manyawad saup keka, tatagulaling mi la keka ding pangatau mi, ding kekaming pibale-bale, ding sablang meging kekami a pigkalam ning Dios king parokya ning Santiago Apostol, at ing mabilug ming probinsyang Kapampangan. Ampunan mu ngan sana iting sabla at lingapan, layun pakibilang mu sanang bandi mung tune, manibat king banuang kekang pakasautan, nung nu ka magreyna, siping ning Anak mung i Jesus, balikdan mu kami karing mata mung makaindu. Ika sana ing talapaglingap mi king keyalan dang malit ding kekeng anak, king kahinhinan at kapamintuan ding kekaming kayanakan, king kabanalan at pamisanmetung ding kekeng pamilya, king ikakayap ning kekaming balen king COVID, king katahimikan at kaligtasan ning kekaming probinsya, alang-alang king kaburian ning Dios. Kapagmulalan a Virgen de los Remedios, tula ning Kapampangan, bendisyunan mu kami, ban e mi sana kakalingwan ing ika ing Indu mi, at patulunan ning kekeng parokya at probinsya, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Amen. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Taimtim ta pung talakad at saksihan tamu ngeni ing pamanganang bulaklak para king Birhen. Siklaud ta pung pasibayu para king panalangin king Santo Cristo del Perdon. Panalangin king Santo Cristo del Perdon. O maganakang Santo Cristo del Perdon, king mipnung kapanisyan lalapit kami keka. Uling ika mu bukud ing makabie lunas at kapaldanan kekami. Mipaku ka king krus, uli ning lugud mu king tau. Lunusan mu la at pakayapan ding kaladua at katawan mi. Lalung-lalu na kaniting pandemya a daranasan mi. Antimong kayablasan king alang angga mung lugud at pakalulu, ikintal mi nang malalam karing pusu mi ing tune at mabie kasalpantayanan. Kapanaligan at kapalsintan, keka king e mu kami lakwan kapilan man. King sablang sikanan mi, tuparan mi la at igalang ding kekang kautusan, at layun pamintuan ing kekang kaburian. E mi na paintulut ing mikawani kepa keka, Santo Cristo del Perdon. Iligtas mu kami king sablang marok at antabayanan mu kami ngeni at kapilan pa man. Amen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Talakad ta pu at saksihan ing pamanganang bulaklak pu king Santo Cristo del Perdon. Itamu ngan pu ngeni. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. San Nicolas de Tolentino, ipanalangin mu kami. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Abe-abe tayu pu ngening kanta ing himno king Virgen de los Remedios. Kabang lalakad ku pu, ausan ku reng atlu karing Ladies of Charity para pamie la pu reng regalu na ning Birhen kekatamu, kapamilatan nang Atsing Honor Serrano. Atlung Ladies of Charity, saupan da ku mu keng kai. Okay. O Birhen. ampon kapayapan, ing anggang migdala mung lama, e ku lalang dakal kekang sablang dalan, Diyos at puru karing kabalenan, manatili ing katahimikan. O Agyang pisamban ning bisitas a kekang delawan, O Virgen a maslag, ing anggang migdala mung lama, e ku lalang dakal keka pasalamat, salpantayanan, miyunlad, milabat, kami kalugud, agad laganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus. Iligtas mu ke ikabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lubus, panalangin mu ke king Dios. De los Remedios, damdam ka king kekeng yaus. Iligtas mu ke ikabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lubus, panalangin mu ke king Dios. So, dakal a dakal pu salamat kaniting pamanagun yu king aldo ning kebaitan ning Indu tamung Virgen Maria. Salamat pu at uli yu ing panalangin at bendisyun ning malugud a Indu tamung Virgen de los Remedios. E ku pu balu nung atin lang sidya maski nanu mu kening gulut. Atin tang makasadya o nanu? Okay. E ke pu siguradu. So, reta pung e me dinan karetang kai, panupaya yu pu, migkulang keng memilang, balaku dinalan la mu reng tumagun ngeni. At sana pu aintindian yu, pasensya na ko pu. Kai la mu naman deta, pitaka lang malati para lulanan rosaryo ampong bubut pu. Okay? Retang lalaki keni, nung e yu kailangan, pamie yu na la kareng aliwa, retang tinggap yu, okay? So, dakal pu salamat kekayu ngan, dakal salamat kang Atsing Honor Serrano na memie pu karetang pemie ta ngeni. So, ita mu pu, dakal pung salamat kekayu ngan. Ating tauling bendisyun pu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun. Mimingat ko pu, potang muli kayu. Good evening pu. Uling kalimbun mu. Santo Cristo del Perdon, Jesus, Amanu ning Dios, ayarian na penaral mu, nayun miklat king tau, dinatang na ing panaun, sala yu man gulutan, sisian yu la pamagyarian ning Dios a makabayan. Santo Cristo, Santo Cristo, Santo Cristo del Perdon. Santo Cristo, Santo Cristo, Santo Cristo del Perdon. Santo Cristo, Santo Cristo, Cristo del Perdon. Santo Cristo del Perdon, Jesus, babo ning krus, Kordero, bitaun ya para keti makasalanan, binasa ka, pitira ka, bakit pimatawaran? Alang sala, mimayat ka, para keti makasalanan. Santo Cristo, Santo Cristo, Santo Cristo del Perdon. Santo Cristo, Santo Cristo, Santo Cristo del Perdon. Santo Cristo, Santo Cristo, Santo Cristo del Perdon. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.